terlalu kerap menggunakan Instagram, seorang ibu tunggal mengenali seorang lelaki di Instagram juga yang dan sekaligus membuatkan dia kehilangan 24.000 US dollar akibat sindiket love scam di mana dia disuruh untuk buka satu akaun pelaburan yang tidak wujud oleh lelaki tersebut, yang mana kemudiannya akaun itu dibekukan. Seorang wanita di Sydney, Australia, kehilangan semua simpanan seumur hidupnya pengelolanya dengan hanya menelepon satu nombor yang dihantar oleh pihak bank, yang mana mesej tersebut ditiru oleh scammer yang datang mesej itu seolah-olah dari pihak bank yang sah, padahal itu ialah scammer. Seorang wanita kehilangan 77.000 Singapore dollar akibat satu penipuan love scam di mana 40.000 Singapore dollar tersebut dipinjam dari kawan-kawannya untuk melabur dalam satu pelaburan yang tidak wujud. Apa perasaan kamu sekiranya kamu ditipu 100 juta rupiah kepada seorang lelaki yang kamu hanya mengenalinya di dunia maya, yaitu dating apps? Bukan nama sebenar ditipu oleh seorang lelaki yang bernama Faza hanya dalam masa seminggu. Pernahkah kamu terfikir kamu meminjamkan duit beribu-ribu ringgit, berpuluh-puluh-ribu ringgit, beratus-ribu ringgit kepada seorang lelaki yang tidak pernah kamu jumpa walau sekalipun, dan kamu hanya mengenali lelaki tersebut di alam maya, yaitu melalui kamu hanya kenal dia melalui dating apps. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hai, saya Jessie, berjumpa lagi kita di episode kali ini. Jom ikuti kisah selanjutnya bersama saya. Seorang lelaki bernama Faris Ahmad Faza berumur 31 tahun mencari mangsa dengan nama samarannya akaranya ialah Ariza Putra Tegar Fafa Fazar dan Gizli, serta banyak lagi nama samaran dia yang tidak diberitahu. Modus operandi Faza ialah dia menjerat mangsanya ke dalam pinjaman online setelah dia kikis semua duit mangsa-mangsanya. Faza selalu mencari mangsa di dating apps, antaranya ialah Tinder dan Line. Target Faza juga ialah wanita yang bekerja berumur antara 20 hingga 33 tahun. Dari tahun 2021 sehingga April 2022 saja, Faza dapat menipu sebanyak 350 juta rupiah dari 9 orang mangsa wanita yang berbeza akibat love scam. Faza yang berasal dari Semarang, Jawa Tengah itu hanya akan tinggal beberapa bulan saja di sesuatu tempat untuk mengelakkan orang tahu apa yang dia buat. Faza biasanya akan membuat wanita-wanita yang di scam jatuh cinta padanya dulu sebelum teruskan rancangannya untuk menjerat mangsanya bagi dia duit sedikit demi sedikit duit simpanan mangsanya. Yang mana kalau sudah habis, dia akan memanipulasikan mangsanya untuk membuat pinjaman online yang mana duit itu akan diberi pada Faza. Setelah itu barulah dia akan menghilangkan diri, meninggalkan mangsanya terpinga-pinga. Ramai antara mangsanya yang percaya konon-kononnya Faza ini anak kepada seorang ahli ulama yang mempunyai madrasah, ataupun dalam bahasa kita dia ni anak seorang yang ulama yang mempunyai sekolah agama berasal penuh. Bukan itu saja, Faza juga mengatakan bahwa dia anak buah kepada Gubernur Jawa Tengah. Penampilan Faza yang selalu memakaikan sarung dan selalu berpenampilan seperti ahli ulama itu sekaligus membuatkan para wanita yang melihat dia sangat dulu dan cepat terpedaya dengan cara dia bercakap, berpakaian, sudah menggambarkan dia tahu bab-bab agama. Sebab itulah ramai wanita-wanita yang menjadi mangsanya sebab terpedaya dengan dia. Salah satu mangsanya bernama L, yaitu seorang mahasiswi berumur 25 tahun di Kediri,
Dia meminjamkan duit kepada Faza hampir 100 juta rupiah karena termakan dengan kata-kata manis Faza. El mengenali Faza dari salah satu dating apps pada awal tahun 2022. Setelah mengenali Faza selama seminggu, Faza sudah berani meminjam duit El dengan alasan untuk menguruskan sesuatu. El meminjamkan duit kepada Faza karena El kata Faza nampak seperti orang yang baik-baik dan Faza tidak akan mungkin menipu karena Faza katanya nampak sangat jujur dan penampilan juga seorang yang berasaskan ahli agamawan. Begitulah mulanya El memberi duit pada Faza, yang mana Faza terus-menerus memanipulasikan El sekaligus menggugat El yang dia akan bunuh diri. Dia juga menyatakan duit semua yang dia bagi pinjam, yang dia beri pinjam si Faza sebenarnya bukan duit dia. Separuh ialah simpanannya dan separuh lagi ialah duit yang dia pinjam daripada pinjaman online. Yang kemudiannya Faza sudah ambil duit itu dan menghilangkan diri. Tidak jumpa lagi. Begitu ceritanya. Seorang wanita Singapura yang berbangsa Cina bernama Hani ini adalah satu mangsa kepada satu sindiket penipuan percintaan dan penipuan pelaburan palsu yang dijalankan oleh sindiket penipuan tersebut. Hani kehilangan lebih 70.000 Singapura dolar akibat penipuan love scam terbabit. 40.000 ialah 40.000 Singapura dolar itu ialah adalah duit yang dia pinjam daripada kawan-kawannya, yang selebihnya adalah duit simpanannya. Hani mengenali Chen Si daripada satu aplikasi cari jodoh atau kita selalu panggil dating apps, yaitu Coffee Meets Bagel. Pada hari dia mengenali Chen Si di di dating apps tadi, Chen Si tanya Hani jika mereka boleh tukar tempat chat lah, tukar platform untuk chat macam tukar nomor WhatsApp begitu. Sebab dia bilang dia mau mengenali Hani dengan lebih dalam lagi. Dan dorong pun tukarlah nomor WhatsApp. Chen Si pun pelan-pelan mengambil hati Hani dengan cara ambil tahu apa latar belakang Hani, apa Hani suka, apa Hani tidak suka, dan bagaimana sikap Hani. Chen Si juga seorang yang selalu mengambil berantakan Hani, yang mana Chen Si selalu bertanyakan, macam bagaimana hari-hari Hani. Apakah dia sedang makan, apakah itu, apakah ini, dan sebagainya. Kalau kita pakai habis berat lah begitu. Yang Hani pun suka jenis Chen Si, sebab Chen Si selalu ada ruang antar masa untuk ambil berat pasal Hani. Dia buatkan Hani rasa semakin hari semakin rapat lagi. Dia tahu saya jenis yang suka sport dan dia pun suka sport. Saya suka exercise, dia pun suka exercise juga. Benda tu dia buat seolah-olah real. Maksud saya dia buat seolah-olah dia dekat. Macam dekat kawasan rumah saya, dia beritahu dia di mana dan duduk apa dan apa aktiviti dia tadi. Seolah-olah hobi dia dan hobi saya itu pun sama. Ini semacam ada chemistry lah begitu, kata Hani. Chen Si selalu bertanya apa yang saya suka dan sebagainya. Sehinggalah dia cakap jumpa dalam masa 2 minggu. Tapi tipu jalan sebab sampai hari ini pun batang hidung dia pun saya tidak nampak, kata Hani lagi. Dia cakap yang akan datang tapi tidak pernah datang. Selepas 5 hari perkenalan Hani dan Chen Si pun mention lah pasal satu pelaburan. Dia panggil Hani lah, kenapa tidak coba main satu game. Itu Chen Si tanya si Hani. Jadi si Hani pun ikut jalan arahan si Chen Si ni, macam dia masuk dalam satu apps begitu. Apps tu kalau tidak, nama dia Fortis kalau tidak silap lah, nama dia Fortis. Entahlah macam apps tapi macam webs. Lepas tu dia ajak Hani join, tapi Hani menolak. Bukan sekali dua, tapi berkali-kali sudah si Hani menolak. Ya saya yang cakap yang bukan soal duit. Walaupun best friend saya beritahu apa nombor dari besok keluar, saya pun tidak akan beli. Ini pasal prinsip, kata Hani. Saya tahu Chen Si rasa saya ragu-ragu dan dia gunakan kelemahan saya, yaitu dia tahu saya sangat sayangkan keluarga dan kawan-kawan saya.
Dia yakinkan saya bahwa jika saya buat bulan-bulan ini, saya boleh buat keluarga saya hidup dengan lebih stabil lagi, dengan hidup dengan lebih baik lah, seperti kehidupan yang lagi bagus dari sebelumnya. Chancy buatkan saya rasa yang duit ini hanyalah satu omong yang kecil. Saya cakap dengan dia, saya pun tidak tahu jika saya boleh percaya karena kau Chancy. Tapi Chancy cakap lagi, kau rasa saya mau tipu kau 100 ringgit? 100 Singapura dolar maksudnya. 100 itu adalah jumlah kecil yang membuktikan saya bukanlah love scammer. Kata Chancy, jujurnya saya rasa yang saya bernilai 100 Singapura dolar. Jadi si Hannibal percayalah. Coba kau try 100 Singapura dolar dulu. Dia buat saya rasa bersalah sebab tidak percaya dengan hanya 100 dolar tersebut. Lepas itu saya pikir, oke lah, saya pun akan jumpa dia juga kan, tinggal beberapa hari lagi. Saya rasa ini adalah salah satu poin untuk menjatuhkan saya dalam perangkapnya. Jadi saya pun masukkan 100 dulu tuh. Lepas itu saya dapat balik dalam 110, yaitu saya untung 10%. Jadi bila kau dapat itu buatkan kau fikir, nah, saya sudah kasih tahu kau kan yang sebenarnya kau boleh dapat duit. Kau boleh buat duit, kata Chancy kepada Hani. Lepas tu, dia tanya saya, kenapa kau tidak masukkan 1,000? Selepas tu, mungkin kau boleh pinjam dengan kawan-kawan kau ataupun keluarga kau. Jadi saya cakaplah, sebelum ni saya tidak pernah pinjam duit sesiapa pun. Terus Chancy cakaplah dengan saya, it's okay, lepas 3 hari kau dapatlah balik duit tu. Kau pulangkanlah balik kepada mereka di jamu pinjam. Kau juga boleh kongsi dengan mereka pendapatan atau keuntungan yang kau dapat tadi. Sebenarnya dia ada sahabat saya yang saya tidak boleh share atau cerita benda ni kepada siapapun. Sebab jika saya kongsi cerita ni atau pada orang lain, orang tu akan dapat keuntungan dan keuntungan saya akan berkurang jika semua orang main berat ni. Jadi saya rasa kawan-kawan saya pun percayalah saya. Jadi bila saya pinjam pun orang bagi jadi tu pinjam dengan saya tanpa tanya satu benda pun. Dia tidak tanya apa-apa. Dia just main transfer saja itu pada saya, kata Hani lagi. Tiba-tiba Chancy bagi tahu yang kami didapati telah melanggar peraturan dan mereka telah sekat akaun kami, akaun website tadi lah, akaun yang Fortis tadi. Chancy suruh saya call customer service dulu. Jadi tempat service cakap jika kamu mau akaun kamu tidak dibukukan atau tidak diblok, kamu perlu bayar 50% dari jumlah keseluruhan yang 50% dari jumlah keseluruhan yang kamu sudah kasih masuk di dalam akaun kamu. Jadi sama satu 70,000 lebih kan. Jadi kami kena masukkan atau top up 35,000. Lepas tu customer service tu cakap lagi ada tax atau cukai yang perlu dibayar. Jadi kasih masuk lagi. Jadi maksudnya perlu lagi 10,000 atau 11,000. Lepas tu saya terfikir, kenapa macam tidak pandai habis mau bayar nih? Lepas tu saya cobalah ulang tayang balik dalam otak saya. Berapa sudah saya pinjam? Baru saya sedar sudah 40,000 Singapura dolar saya pinjam dan kawan-kawan saya. Masa tu baru saya sedar, baru saya terfikir ini mungkin adalah satu scam atau penipuan. Saya patut sedar. Sepatutnya benda ni saya cerita adalah orang lain untuk buat kesimpulan, bukan saya simpan sendiri. Masa tu saya terjerat. Itulah mungkin saya tidak berfikir dengan baik, kata Hani. Saya mungkin tidak bagi tahu mereka apa yang terjadi sebenarnya. Jadi kalau mereka mendekati dengan cara yang baik, mungkin kalau itu scam, apa yang kau dapat, apa jenis pelaburan itu, mungkin saya akan berpikir 2 kali. Kita tidak patut berpikir kita tidak mungkin akan di scam atau jadi mangsa seterusnya. Kita selalu memandang rendah pada mereka, yaitu scammer. Sebenarnya mereka ada banyak cara dan selalu tukar strategi untuk scam orang. Saya rasa mereka sangat bagus dalam psikologi lah. Mereka sebenarnya ada satu grup
di belakang untuk buat semua nih. Ini bukan sebab kita terlalu bodoh atau tidak pandai menilai, tapi yang sebenarnya mereka yaitu scammer yang sangat-sangat pandai. Sebenarnya banyak orang pernah cerita dengan saya pasal scammer, tapi banyak juga yang terkena scam tapi mereka tidak pernah buat laporan polis. Ini juga salah satu sebab yang buat saya tampil ke hadapan untuk mewujudkan kesadaran masyarakat. Kalau saya dapat kurangkan satu skema pun, saya rasa berbaloi untuk saya buat ini, kata Hanli sambil mengakhiri ceritanya. Seorang wanita yang tinggal di Sydney, Australia kehilangan simpanan seumur hidupnya. Dengan lelah kerjanya selama ini dalam hanya 30 menit saja. Ya, hilang dalam 30 menit saja. Tidak apa yang Sunny mampu buat. Adalah amat sukar buat Sunny kehilangan begitu. Semuanya disebabkan satu message yang diterimanya pada hari itu dari bank simpanannya, yaitu HSBC Bank. Sunny mendapat message yang mengatakan ada satu device, yaitu phone yang login masuk ke dalam akunnya, di mana memang Sunny pernah guna phone seperti itu dahulu. Dia pergi ke bank tersebut dan memberitahu segalanya, tapi bank tersebut mengatakan yang itu bukanlah kesilapan mereka. Pada tahun 2023, tidak dapat sumbernya bila bulan dan hari pun tidak dapat dipastikan, PDKTC tidak dapat carilah. Sunny mendapat message dari bank HSBC ini yang mana message tersebut memberi peringatan kepada Sunny bahwa ada satu phone or device yang masuk ke dalam akun bank dia. Sebab itu datang dari nombor HSBC Bank, saya tidak begitu berpikir dan hanya tekan pada nombor itu dan telepon nombor tersebut, kata Sunny. Dari message itu terdapat nomor rujukan yang skema itu bagi Sunny yang ada satu phone dari Port Australia ya, juga yang masuk dalam akun dia, dan skema itu menyatakan yang masuk itu ialah phone jenis Samsung S8. Dan kebetulan juga saya pernah kehilangan phone yang sama beberapa tahun lalu, kata Sunny, yang kemudiannya panik sebab takut phone itu boleh mengakses ke akun banknya. Jadi bila dia dapat message itu, dia call nomor yang tertera. Sunny rasa itu nomor bank. Skema itu kata yang dia perlu buat hanya beberapa pengesahan terlebih dahulu, yang mana dia kena tahu yang bank account bank itu memang kepunyaan Sunny atau tidak. Jadi Sunny pun bagilah dia maklumat pribadi seperti nama alamat, tarik lahir dan sebagainya. Dan kemudiannya skema itu Sunny buat satu one time passcode di phone dia yang dia guna sekarang dengan alasan untuk keselamatan akun Sunny. Jadi Sunny pun buatlah one time passcode tersebut dan beri kepada skema, dan kemudiannya Sunny mendapat message mengatakan device yang login tadi awalnya kalaupun dihapuskan, yang mana nomor itu pun dari HSBC Bank juga. Setelah itu Sunny pun sangka yang dia telah selamatkan account atau keuangan dirinya dari satu bencana keuangan yang melibatkan skema, yang melibatkan simpanannya juga selama ini. Tapi yang sebenarnya itulah keinginan atau kehendak skema tadi untuk membuktikan semua dari simpanannya. Ada suatu yang activity bukan biasa dan menahan saya dengan agak lama, kata Sunny. Setelah itu skema mula tanya Sunny mengenai akun cryptocurrency Sunny dan mengatakan akun cryptocurrency Sunny telah pun dikompromis. Saya pun heran, kenapa HSBC Bank peduli pasal koin tersebut, kata Sunny. Lepas tu mereka suruh saya call coin spot directly, kata Sunny. Dan kemudian Sunny pun telepon HSBC Bank dan meminta supaya akunnya dibukukan, tapi malangnya sudah terlambat. Ya, sebenarnya di HSBC branch semuanya telah disahkan bahwa semua duit dalam akun Sunny sebanyak 50,000 Australian dollar, sebenarnya 49,990 betul, tapi paling senang ialah 50,000. HSBC nomor tersebut dan menghantar message palsu yang seolah-olah sama dengan message dari bank yang sah. Kesalahan terbesar Sunny masa itu ialah dia call number yang diantar dalam message tersebut. Saya selalu berjaga-jaga untuk tidak
menekan sembarangan link dan email atau sembarang attachment yang seperti itu. Dan selamanya saya berjaga-jaga. Saya tengok mesej itu dari nombor HSBC Bank dan saya tidak berjaga-jaga lagi. Itulah kesilapan saya, kata Sunny. Nah, begitulah, jangan terang sembarang mesej dari mesej dari bank. Kadang-kadang scam ini pandai dia meniru. Begitu. Saya ialah ibu tunggal, bercerai dengan suami satu ketika dulu, beberapa tahun dulu lah. Kadang terasa sangat susah untuk hidup bersendirian. Ziming, seorang yang sangat lucu, cerdik dan serang bijak pandai. Dia share banyak pasal keluarga dia. Kerja dia, jadi kau rasa dia macam betul-betul loyal. Wanita ini ialah Samantha. Dia rugi $24,000 kepada satu sindiket love scam. Saya menggunakan Instagram dengan sangat kerap. Karena ini adalah salah satu cara untuk saya kekal berhubung dengan kawan-kawan saya dari seluruh dunia. Setiap hari saya akan dapat satu message, sekurang-kurangnya satu message yang akan hantar pada saya dan mereka akan melakukan dan ayat, "Hai cantik, hai sayang." Bila mereka berkata begitu, saya akan membalas. Nama panggil galing, sayang, saya akan repot kau dengan teks. Lepas itu saya akan blok mereka. Ini pertama kali dia chat saya, itu Ziming. Dia cerita pasal cikgu dia dan saya ingatkan dia pada satu cikgu saya dulu. Dan saya pun cakap, wow cikgu. Dia cakap dia tinggal di Shanghai, China. Dia menerangkan tentang Shanghai dengan sangat terperinci. Jalan-jalan di sana, di mana dia beli barang dan macam-macam lagi. Selalu kami bercerita tentang kehidupan sehari-hari. Hujung minggu dia akan pergi ke rumah orang tuanya. Dia tunjuk dia bersihkan peti sejak dia, bersihkan macam-macam lagi lah dia buat. Tapi memang nampak sangat-sangat real. Dia buat sama tembung emas. Dia yang mulanya bekerja di satu syarikat bahagian pembinaan, katanya lah. Kebetulan pula saya juga kerja di dalam bidang yang sama. Dia buat jalan raya di seluruh China. Ziming katalah, bahagian saya pula saya terlibat dalam produk seni bina. Kemudian kami tertawa dan dia buat yang asas dan saya akan buat bahagian kecantikannya. Saya dapati dia sangat cerdik dengan bercerita semua benda ni. Saya rasa tidak tekanan, tidak minta duit, tidak minta derma, dan tidak orang tua yang sakit. Yang mana dia perlu duit untuk hospital dan sebagainya. Dan saya rasa okeylah, mungkin boleh ni, kata Samantha. Ziming cakap ada satu wanita yang sangat suka mengejarnya sebab kedudukan dia di dalam syarikat. Mereka sendiri yang buang diri kepada dia. Means terhege lah kepada dia dalam bahasa Melayu tu. Dengan semua pengalaman ini buat Ziming kehilangan minat dengan mereka. Jadi Ziming pun mencari sesuatu yang lebih dalam daripada cuma kelihatan bijak. Maksudnya seorang yang boleh berkongsi lah minat yang sama. Jadi ini semua ni macam real pada saya, kata Samantha. Jadi saya ingin kenalkan dia pada anak perempuan saya. Anak saya gembira dan berkata, akhirnya mamiku ada teman lelaki, kata anak saya. Saya tanya dia, adakah dia sudah memberitahu ibu bapanya? Ziming kata nanti kalau kau sudah sampai di Shanghai, saya akan kenalkan kau pada mereka, kata Ziming. Dan mereka pun tahu. Tambah Ziming lagi lah. Sekarang kita tidak perlu untuk melibatkan siapapun. Setiap malam Ziming akan tinggalkan perbualan selama sejam. Dia akan cakap busy melabur di cryptocurrency atau mata wang kripto. Kemudian dia akan cakap, kenapa kau tidak coba? Masukkanlah sedikit duit. Kita mula dengan USD 1000 dan saya akan ajarkan kau macam mana buatlah dan saya akan bersama kau sepanjang jalan. Kita buat cryptocurrency ni atas Ziming lah. Jadi saya pun buka account macam dia cakap. Account tu bernama QE World. Pelaburan pertama kami berjaya. Mungkin dalam 15 minit kami berjaya dapat keuntungan USD 71. Jadi saya withdraw semuanya termasuk untuk 71 USD dan saya dapat duit saya semula. So ini caranya.
mereka buatkan kita ketagih. Jadi Samantha teruskan pelaburan itu dengan melabur jumlah yang sedikit-sedikit dalam sebulan, dan jumlah sedikit-sedikit semua yang dimasukkan tidak sedar telah pun berjumlah 13,000 USD. Semua transfer duit itu melalui lain-lain nama syarikat dan juga lain-lain nama pribadi yang berlainan lah. Maksudnya, setiap kali transfer tu lain nama company. Setiap kali transfer tu lain nama-nama orang. Tidak sama. Jadi Samantha tanya lah pada Ziming mengenai ini. Ziming kata ini adalah normal atau perkara yang biasa. Pada masa ini saya percaya pada Ziming. Selepas 2 bulan Ziming memujuk Samantha untuk ambil loan daripada platform pelaburan palsu untuk mendapatkan keuntungan yang lebih tinggi. Dia cakap terlalu lambat. Kenapa tidak ambil pinjaman saja? Sebab dia cakap kalau sikit-sikit dia bank in, sikit-sikit dia masukkan itu macam sikit mah. Jadi dia bilang kenapa tidak ambil pinjaman dari platform yang dorang main tu untuk masukkanlah pergi account dorang supaya cepat. Sebab kalau sikit kan lambat guna lah. Kenapa tidak ambil pinjaman saja dari platform itu? Jadi saya bagi mereka salinan listrik memanggil saya yang telah pun tamat tempo. Lepas itu saya dapat message, tahniah, ia telah diluluskan. Saya heran. Macam mana kah satu salinan listrik memandu yang telah pun tamat tempo, iaitu expired, telah pun diluluskan. Selepas itu, saya terus ada 30,000 USD yang ada di dalam akun saya. Ditambah dalam akun saya. Maksudnya itu ialah pinjaman selama 3 hari. 3 hari dengan 0% bunga. Interest, dia adalah interest dia. Selepas 3 hari, baru ada interest. Lepas 3 hari itu, saya cakaplah saya mau bayar. Lepas tu, call customer service cakap, kau tidak boleh ambil duit keluar dari account kau tu untuk bayar kami. Kau kena deposit 30,000 USD. Bukan sudah ada 30,000 kah? Apabila aku bayar 30,000 USD itu, kami akan keluarkan duit dari account platform kamu. Saya pun heran. Macam mana dia keluarkan dari 30,000 USD yang dalam account itu pun ada 30,000 USD. Kenapa tidak boleh bayar pakai account itu? Tapi kita deposit tidak boleh bayar yang melalui dalam account yang saya pinjam dalam account tadi USD dalam platform tadi itu. Lepas tu saya macam kalau saya ada duit mulanya, kenapa saya perlu pinjam duit dari kamu? Saya cakap saya tidak ada duit. Dan mereka pun kata kena masukkan sekurang-kurangnya 10,000 USD. Maksud dia dorang minta lagi saya 10,000 USD. Kalau saya tidak 30,000 USD. Nah, dan kami tidak akan bekukan akaun kamu selamanya. Kalau saya tidak masukkan 10,000 itu, dorang membekukan akaun saya. Jadi sebelah sana Ziming pula cakap, kau tidak boleh bagikan 10,000 USD dulu. Dan saya akan ganti bila kita jumpa nanti. Saya akan cari kau dan saya akan bagi diktu untuk selesaikan semuanya. Tapi tolong jangan biarkan account kau dibukukan terus. Jadi saya pun dengar cakap Ziming, saya deposit 10,000 USD tadi untuk tidak bukukan account saya lah. Platform itu beritahu yang since saya telah bayar 10,000 USD itu, mereka tidak akan bukukan terus akaun saya. Tapi mereka nasihati saya untuk melunaskan semua bayaran secepat yang mungkin. Apa akan jadi kalau saya tidak dapat bayar balik? Mereka jawab mereka akan ambil tindakan undang-undang. Jadi itu buatkan kita untuk takut. Ziming suruh saya buat pinjaman lagi dengan kawan-kawan saya. Saya jawab tidak. Saya tidak boleh pinjam dari mereka sebab ini semua adalah tidak betul. Saya tidak tahu berapa dalamnya saya dalam hutang ini. Tapi saya terus terang cakap saya tidak rela. Jadi Ziming berhenti menghubungi saya selepas itu. Saya coba mencari tahu di Instagram. Dan saya dapati original profile Ziming bukanlah itu. Bukanlah yang saya tahu. Kadang-kadang dihilang dan kadang-kadang cara VPN breakdown. Dan dia tidak dapat dihubungi. Instagram dia pun stop update. Dan banyak lagi tanda-tanda yang saya harap saya dapat ambil perhatian. Tapi tidak apa juga yang berkaitan kami bongkar lakukan bersama. Semuanya terasa real. Cuma saya terkilar Ziming sebenarnya tidak real. Dan ini membuatkan saya rugi 24,000 US dollar. Sekian, itulah pengajaran pula dari saya, Samantha.